Fáilteoir Cháide agus sé seo an tseachtain dhearnach de cainteanna Glór an áir á chur láthair ag Glór na Gael. Is mis Siún Ní Dhuinn agus le trí seachtainna níos fi muid caint ar ábhar an éagsúil cuasaí inmhúnathe, cuasaí timpeallachta agus cuasaí meabhartháinte agus tá muid 6 file ar an chéad ábhar an teachtain seo tá muid leabhart faoi Tógáil Clainne. Agus is maith an rud go bhfuil beirt imtheanta a bhfuil taithí wathú ar a lehéid. Duine amháin acu Stella Uí Chatháin tá sí leabhart mar Tuismitheoir agus Cáit Verling bé sí caint mar Siceolaí. Agus déananig an bheirt acu an chur láthair a roinnt agus bé fáilteoir ceisina dar nói le linn an chur láthair agus an sin tucha me se chuig na ceisina ag deireadh na cainte seo agus chuirme ar an mirt iad lena scileanní éagsúile a chástáil agus mar dúirt mé sé seán ceann deireadh ach tuisgur ábhar chomh letharnatá i Tógáil Clainne. Bharrtaigh an bheirt go bléadís chá héime faoi leiste an ábhar sin. So bé siad a díriú ar bhearachláinte an Tuismitheoir agus meabhartháinte an leanamh chuma. So bé an dá ábhar sin faoi scó an chur láthair seo. So tá muid le Stella Beidir, so mar dúirt na Stella tá mé de chur láthair mar Tuismitheoir agus súla gom nach miste le sin tá gom gur duine níos móthú ná Tuismitheoir agus tá tú leabhart mar Tuismitheoir nacht. Okay, gur mágad a hiún so tá tú trééis mé chuirteach I moscad a níthe seo. Díomh go léir just socha bhlam helórá le gach duine tá bhí mé héana agus cáis a caint níos luúthe agus sé an céadúir den bhirrte a bheith caint le daine gan na daine sinna eiscint so just beag sé fan linn bí fáinach linn. Tá míid go léir ag buint trí las rodí nua le linn an pen Jamesa. Okay, kun me héine go chuna mar stocha gur ceappas go méid sé nuair atá tú géisteach gohfuil sé táachta gohfuil cóhéics éigeanta go agus ag géisteach le mar Tuismitheoir. So tá ceathar páiste gomsa tá siad fós óga ggóhaint a dó ceathar a sé agus 7 agus tá ag me hénig agus ag Adrian agus tá cónear an faoin túthe agus tá mé gobar go part-timseach agus Tána could takeíochta a gine ónar Tuismitheoir, so sin an na statisticí go léir tá sásta roinnt an is just bhfuil cóhéics agus géiste lumana. So an sin is tócha a ríist mar dúirt siún hí pléiguibh ag tús na cainteanna go léir meabhartháinte tá na focail sin tá míid go léir tá níos mó béim inis ar bhearachláinte mar jouler in an saoil mar atá sé ná riamh ach tá sé tácht agus tócha go bhfuil tuiscint éigent ar an sanmhíniu atá gomsa ar na focail sa agus sinna caint ag smaoineamh ar bhearachláinte na diste. So chun smaoineamh cad is bríle meabhartháinte agus sin ag smaoineamh agus misig smaoineamh arm hénig mar Tuismitheoir cús go dtíon agriocht da de sláinte agus hógas an sanmhíniu atá chasan agus chuir sin ina riúint dom hénig. So is ó an ceist atá a gomsa ag smaoineamh faoin sanmhíniu cad is brí leis an saoil nuair atá sé go maith, conas mar tám nuair atá mar chláinte meabhrach go maith. So nuair atá mar chláinte meabhrach go maith mar sin, nuair a éiríonn le mothúlgas a líana mar Tuismitheoir agus mé stigsatig agus mé ag obair comma. So nuair atá na dúlgasí éagsúla nuair atá mé ná na joban a go léir dhéanamh. So nuair bhí ag smaoineamh ar sin mar Tuismitheoir so mátá chur láthair le agrú den obair nu mátá léthóir róisín mo chóir an bheith éisteach lei sin nó an lethras brist or whatever. Bhín golóir joban le déanamh goin gach lá ach nuair atá mé ná nit san dhéanamh. So chick nuair atá mé ná nit san dhéanamh. Nuair atá mé ná dailá le gnástras an tíl agus bín gnástras ann, taobh mud a aon stras eile. So domsa a ríist garóid tá sé ceithre bliana d'aois agus is minic just ag an am ceart so nuair atá ag dullar scoil ar maidin ag an néclog déanach agus níl sé sásta dullarsteach sa glúisteán agus tá teantra a géad nuair atá mé an dailá leis gan mo chligan na caiiliúint éachar ar thuamhnas agus ag dullarsteach sa glúisteán ans gur féidir lo go léir dullar scoil tic tá mé go maith. Nuair thugam airad de mláinte fysicach agus go háras tócha nuair bhí an dín glasáil dearnach an rud atá an domsa ná nuair héime amach ag siúil. So ríist má tá ag siúil agus an ceann dearnach agus
nor a bhíam gohfuil cúslum, like agus ríist nor a bhí as béirle, it was like that sense of purpose. So gohfuil cúslum, like not gomíam nor airíam madan bhíam se rá bá ach gohfuil cúslum, sa saoil seo, agus go háirithe gohfuil nasc agam agus buint agam leis an saoil taobh modantigh. Mar Tuismitheoir tá sé tharbheith táchtach, agus is dócha nuair bhí mé ag olbhú den ihe nacht, ag fécinn siar ar mo bhóthar go dtí seo mar Tuismitheoir is minic a cabhraigh grúpaí agsúla lumsa leis an nasc sin agus leis an muint sin le cóúidir taobh modantigh, so bhí sé sin anna háchtach domsa. So sin an san bhíniu agus sin ag smuoineh méallar neamhláinte na Tuismitheoirí. Okay, agus a ríist mar bhí siún arán son, so faoi láthair na huaire tá pandéim ann, agus bhúil sé linn go borab mí Martha, agus is tócha tá isagan go léir tá an taide go léir a rá go bhfuil imní imethe i méid. So tá sé sin nádúrtha agus sláin túil nuair atá pandéim ann. So sin an fá go bhfuil meabharláinte mar bhí siún ará níos táchtaí inis ná riamh. Agus is tócha nuair a hosnig mé amach mar Tuismitheoir bhíoh daoine gcónaí rá ar nó daoine go háirithe le taithí túr airad de ténig, agus nuair hosnig mé amach bhí mé go brá, whatever. Níor déist mé lena focail ach níor ghlachas ló. Ach inis is tócha thar am eile tá sé anna háchtach agus dúsáid mé an pictúr leis an bíoló ar leis an éróstach cé nach bhfuil aon chur amach agat ar na héróstig na léhananta seo níl míid dá éonáis ach chur ort de bheasc féin ar dós. Agus sin gohfuil an tachtdrucht sin anna háchtach fós mar go háirithe nuair atá imní ardan níos muoíimiid ar na rudaí practicúla, agus le táis gom hénig nuair nach bhfuil ma bheabharláinte go maith níl aon bhachas anam, níl man ann aon rud dhéanamh. So, tá cílig buint leis ach uaireanta bíimiid a rá mar héis mar whatever, Jane Brúdorm or whatever. But anyway, so just an picture sin ceapan gur picture deasa chun I suppose a heileú an tácht a bhainean le tiiste agus an meas céine chu arghéine ardan hain ar dós. So an sin nuair hosnig mé amach mar Tuismitheoir agus bhí sé go deas ag sé ag smuoineh siar, níl caithleach a seach, so ní gádam dul siar có fada sin ach is dócha bhí sé simúil thug ar cheolcha bríní a bhrín le Glór na Gael ceistena ar aig cuain a thug beidir gohfuil chuid go bh géisteach de nacht beidir nach bhfuil mar tá rudí eile le déanamh lásí ar buint ach bhí ceiste bháin ann a tháinig chunas gur féidir an cabhrú le tiiste le tailig le páistí óga. Agus ceapan mar go raibh sin an himúil mar nuair a hosnig mé amach ar an móthar mar Tuismitheoir. Sin an tám bhí níos mó takeíochta an sin ná aon am eile. Agus rud atá anna himúil, bhí níos mó deisna agam an sin ná aon am eile. Agus ag an am ceap mé gur raibh brú fás a thorm ach ag fécinn siar tá am agat, tá deisna agat agus tá sé uait. So ag smuoineh siar go dtí an san bhíniu dúilgus a bheith mar bháthar. So nuair bhí ag úmper an tééis sin a cathal, bhí ólas onas go minic ann a bheith mar bháthar, ní raibh clúgam, ní hagam tú leis an brochure agus bíon so chun a bheith ólach mar dheallar mar ról nua bhí an tóla sin anna háchtach. So mar hampla drastal mé ar rangana réimhbre chun an tóla sin áil. An rud a hála mar dheanar le rangana sin, bhí ar agrathe ag an feimimenacht na service sláinte. Ná gur thugad ar an tólas ceart, ní raibh sé ar Google Line rud eile agus bhí mé an búla le tistí eile éiste leis na ceistena agus a bheith sa bhád céine le na rudaí hí na rudaí céine chuirteach, nach a chuirteach ar nach, bhí mar búr méall an rudaí sin, so tugann sé sin thug sé sólás go mé an nám dreslímar a rangana eile comá chur mé íclar Adrian Bocht tacht den céad báiste. Agus an sin nuair a bhí mar ag bogaráig an sin nuair a tháinig an páiste an saoil drastal mé rangana bathú cíche agus gach mórt ag a héint go clog bhulamar le chéile agus bhí copáinte ag scónagan agus sé an tám is fear an tám is mó a hahan lam gach seachtain agus céin fá
bhí méid búla le tistí, nach tistí nua a bháin, le tistí le tahíú, tistí lua, bhí mar go léir sa bhád céine, ní raibh mochid feibanna ceapas gur raibh ní raibh aine, ní raibh deachratí ag aine le ó héh bethú cíochaide se cinnte bhí, agus thug a ríist thug sé just sólás úntaach dom bhí mé i gcónaí bhaigh mé a bhad níos fearr ag teachtaháile, bhí an té anna háach, bhí an scó níos táchtaí fós, agus bhí me lena bhlom ach sé dhéon mé éiad a gachpáiste bhí deachratí gom lo léir tuairt banna cícadómh ach gachpáiste dressel mé. So domsa bhí sé táchtach go raibh an cóúidir sin taobhmod an teag agus rís le caithal, ní raibh mé ri ag búla aon eile cap mé bhad níos mó amas a teag mar ceap mé go raibh an túfásta déanamh ag an am agus bíon tú size overwhelmed. So sin grúpa eile a hean gomórlam mar jaall agus bhí tróir ann, nuair a bhí mé dribblúid, bhí banaltra ann, nó bhí duine ann in ann mé a chuirine na doghine teile, so bhí isla gom gorá sábháilte ann agus bhí mé macánta, bhí mé an ann a bheith macánta ann comma, agus tá sin anna háchtach, agus a ríist mar dúirt mé bhí tuismitheoir nua ann agus tuismitheoir le taithí agus bhí sé, bhí deithnar doraigh againn agus bhí sé sin istí go drolaí agus hain sé sin gomórlam. Ag smuoineh na rudí eile hahannom agus mé ag fécinn siar, bhí grúpas brí eile lunathe Tógáil Clainne, bhí sé sin is tócha táchtach domsa mar bhí sé lunathe san áitnúil cónaí orm, tá mé rugach mé i ggéirí heas agus tá mé marachtan géirí tá mé tuair an tolas léirtíobh, tá mé ag marachtan géirí thuig ach níor bheithna go maríon áit. So bhí sé táchtach domsa go méid buinte gom le daoine ón áit, so bhí sé táchtach dom go raibh rud éigeann tarsúil sa sráid bhela agus ríist chur mé aithnar roioine eile nuair chusmach ag siúil bhfuil mé lo ríist san níonra nuair a bhíidir tosnúir ar scoil. So an nasc a ríist le daoine eile atá mór himpeall nó cóngrachlum. And then of course dressel mé ócáid i bheagrathe Glór na Gael, le Cabrini agus Anis Pádraic, picnic le céile, deir seachna le céile nó seachna soiltas nó a ríist seans búla le daoine fásta eile agus níos tá scoil na páistí dul níos seans dómh son ar seans bhuair dómh son eisciil na sóisialta a Herbert agus búla le daoine eile taobhmod an scoil. So sin sais an bóthir a bhí a gomsa agus na rudí cheas amach nuair bhí méid fécinn siar cad a cáirigh lom mar Tuismitheoir nua. So is tócha ar nóta sin nuair a bhí mar ag smuoineh mar jaall na rudí gur féidir le cuistí paiblia dhéanamh a ríist caig mé gohfuil na smuointí seo buinteach leis an saoil an gnáhéal, níl an gnáhéal am an sin ann, tá sríanta paiblia ann, ní féidir len grúpi a chur le chéile, ní féidir len dul ar ficnic le chéine, tá golóir, I suppose, decrochtaí ann agus dúsláin ann faoi láthair contaíocht de thuairt. Ach just ag smuoineh ar an dain mar a bhí agus leúnmh dé mar a bheith a ríist. Rang na réimhreid a Tuismitheoirí, agsúla máthracha agus airfeid agsúla páiste anna háchtach, cóir le faoi bethú cíocha mar dúirt mé agus grúpaí anna háchtach, cóir le faoi Tuismitheoireacht, go bhfuil sé sin ar fáil mátá sé uait. Maidinacha le céile, bhí maidinacha agrathe ag daoine agsúla comach an búla le céile agus rís cupán téanú cupán cafe agus chórá agus feibhna roinnt agus cáúla daoine agus ríist ólas a bheith gom, a bheith ann do Tuismitheoirí faoin na servísí atá ann mátá servís uathe, mar hampla muna bhfuil bheabhar chláinte go maith cá déam, go raim I deangáil beidir le ruchtúir tailig nó má tá fós buinte leis an manaltra feibhlí cáis neidir an bhfuil fánar teachtasteach an son. Tócha bhfuil annach dóla sé bhaintrí chu lí meála na seirbhísí thar fáil agus is féidir le son leis is tócha uanta cóir le thuirt maidir le banna cíthe agus maidir le Herbert an déanamh mar sin dá. So bhui sé táchtach de grúpaí puibar gomach an ólas an ortha cadiad an seirbhísí a bhain hana féin agus teanscoil daoine le Gaeilinn sna seirbhísí san hana féin, so bheadh sin go maith pí a taidí anamh maidir sin a bheith de láirte sin níos mó níos déanaí. Yeah, okay. So I think cáis tantasa inis. So tá héana Stella nó bhí le láirte na chéanús tá is Tuismitheoir mis leis tá trúr lena bh gom agus is Siceolaí me chuma
le níos mó ná 5 bliain ag gobar le leanaí agus le Clainne. So is socail an dárad caiminte le chéile nuair a tháinig leirlibh nocht. So bhí annach bhí mé héna Stella planáil an chaintá sochra annach drodí cumónta an meirtbin le chéile agus bhí mar éon aganna le annach drodí so is siad sais caiminte seach le chéile. So táint chun cainte bhearláinte an linmh an ocht agus is socha gur chunceap sais nua sé hé sin inis sa sochaí a bhí lá ann agus ní hiice mar raibh héadhá da agus marláinte an linmh aber níomh marláinte ag babín mar sin dá a chanis tuige míid go bhfuil le héadhá da agus marláinte an linmh fiúháin babín beg léitarnis infant mental health nó marláinte an nána bhín beg bíidir so tá sé sin anna ceamante leis le marláinte na Tuismitheoirí. Iad fá dul aigenis Stella. Stella tá smachtach Stella an sleáin nach 3-5 na technoliaachta bin so. Tá san bhíú gomsa leis cad an rud marláinte an linmh sin. Íochas an CDC Hannigan Council mar bhí sé cuisoch gara. Go muintear amach garsgruúchan a farbartha ná sin focail nua a developmental milestones fi mar densead as béarla. Dachar focail anias déimbhfuil focail áitiú léigen an áitéigen a tháinig stiisiún an cancer ach agus garsgruúchan a mathúchánacha agus go bhhealamétar skillanna sóisialta foláine agus chunas daileáil le faibanna nuair hagad chip chun cín. So nuair chiimiide sin tá sé anna chosúil leis an cán de riine fásta chomá tá an cheangal idir an dá cheanna san. So marláint an linmh is tócha go bheith rud is táchtaí a bhainean le marláint an linmh tá sé defriúil ag gach éas agus is tócha go muintear sé seo leis na sais Clainne agus na sais leanaí gomíon na grúpi public daileáilothe. Rudí defriúil ag pastáilt ag tócha pointí defriúil a farbartha an linmh so an ruhínte den na maibíní fé a bhí Stella rá is coward den Tuismitheoir a gist, mar má an Tuismitheoir a déanamh goach ag an leanamh a déanamh goach chomá. Agus is tócha go sé sin leisfíor nu bhíonn siad anna bheg sa déann siad a scóil. Fin rudí defriúil tastáilt is tólam go bhfuil is héin anna hapíocht leis na grúpi bhainna cíthe na grúpi de leanaí beg agus de bhamís le chéile agus an rud canan chéan an coppa té amach cúpla dóra siladóm bhí den ag an dasnom agus na chéad teachtain eile bheith cúpla dóra sila le den ag an eile so bhí sé go húpla. Agus bhí na súil chomór leis sin a sugann sé anna hapíocht agus is tócha de grúpi gailna gomach sé as dámach gailin ag den éigen sais dámach gailin ag Tuismitheoir go bheithfir de cheangal le chéile nó rud ag an máisí an chuntaíocht a chuirt si bheán na gailna leis. Don nuair a bhíon leanaí scoile gist bíon marláint bhíon rudí defriúla táchtach tócha agus an dégóirí, so bhíon rudí defriúla tastáid a tócha an carú leis an bharláint ag éisi na defriúla. So cad a chuileann leis an bharláint, cad nó dí chaíonn leis an leanamh marláint maithe bheith có. An chlán timpeall ar si sin tá éifeachta smó ag an gceann níos mó ná aon rud eile las mu aon rud eile so gomach an chlán sláintúil agus a farbert gomá agus gomach mami is daddy nó daddy is daddy nó mami is mami nó mamó nó dadó nó pean den a hotúirt agus an leanaí bhfuil siad héin a bhaisin gomá agus a tuaid airhadóibh féin fé mar dúirt Stella agus is féidir daileáil Os gom heen má háládíana gom héin is má háimin ísle brí tá sé bhd níos deachar daileáil leis na gnáirdí hin na cheart gach lá agus plucan na leanaí suas é sin agus bíonn sé circulú timpeall so airhuit a té. So an siomh sa bhaile buinn sé sin le annach chudí chunas a hodín an reachtant tá gon an iscuil dína gan dían ann ina féhrú airigid gachsáid rud mar sin caiigh na rudí na bon rudí mar sin a bheith gart ans go méid marláinte má ag an leanamh. Pasnacht an linmh so Éon Tuismitheoir tá a chu bhfuil pasnach defriúil a gach leanamh agus tá an gráchéan a go a gach leanamh ach tá ceangal nó cadrih defriúil a go le gach leanamh a thugad mar tá gach leanamh defriúil is tagad si go seach sa tail le pasnacht. So bíonn 6 Tuismitheoireach defriúil a tastáid de gach leanamh is dócha. An sláinte fisiciúil gomach leanaí sláintúil go fisiciúil sin bí sláintúil i dhithe stútha chuirpa bheitthe có amchan imirt agus dachas beg Stella Caint níos móil sin tá níom chundalisteach ach tuige míid níos gandát gon pandéim cé chu tácht agus a hána dachas do sa leanaí agus bhíad bhíidir fada tuairt amachchan sa hiic sé gach maidin gaiú chundala scáil agus na deora a bhí siile lehan nó bhína scail na dúnta so hiic mar an san cé chu tácht agus a bhí sé agus sóisialú gandát leabhar é sin. Ábí ní bíidecha ní bhíon éana bhtha ach mamai nó daddy nó pean den hotúirt airdah
ach na leanaí beag sé de fása níos, bíon an camel san na tastáilt, bíon cadrih tastáiltú le leanaí eile nó chaintsead ábhrí níos sinne, atá sé sin chótáchtach dóibh chun farbert sa tail. So siad sanar is tócha chuireann le marláint an linmh. So beidir mar nu bhíon Tuismitheoir nu bhíon leanaí acu, cad a chaíonn tána grúpaí pobl táint bhdí goáid machchas so chunas is féidir le takeíocht de thuirt. Siad sanar dí ceap na héna Stella beidir a charóch, iscint gan á orbert leanaí, annach chud fáil ag an sébhí sláinte maidir lei seo, annach chud leabhráin bheoga agus mar sin dag, so annach chud fáil si bheann na Gaeilge as mar bhfuil is féidir gránnig an bhíála a chaim síos úlacha choile déanaí líne. Is féidir an charas an háiltí bheann na Gaeilge ach féidir go bhéh achtaíine cuistí agus bíní smóhéanamh féidir chuidas na bhdíá ahrú go Gaeil an bheach sé sin go húntaach. Mar háinte Tuismitheoirí leabhar mar éis sin, fáimhna idir Tuismitheoirí uanta bíonn sé go mar is bheith go chunas carú le daoine, takeíocht an glán, tócha bhfuil anach grúpaí defriúil is carú le daoine le Clainne is slite dúla, so mar hampla maidir le airgad tá mabs ann, tá an Dr. Tailach ann, tá grúpaí ar nos Bernardos a charíonn le Clainne maidir le idir úpar na leanaí is mar sin dá. Sláinte fisiciúil I dachas agus seanschan sóisialú. So féidir leis na grúpaí pobl stáilisteach ag aon fliantin son agus carú is tóilm sa péisceile. Mar hampla fé mar bhí Stella rá na deir seachtaí na Glór na Gaeil I dhéanamh héiniad san leis nó bhí na leanaí beag as féidir go húntaach. Dhéanamh mar annach chud am féin dua I gceamacht siúil sa sléite agus mar sin dá. Agus cuintead san ticin annach chud is na boscaí son, mar bhíon mar láinte na Tuismitheoirí tá sé sanna mó féin éir, tá sé de cainte Tuismitheoirí eile, agus tána leanaí mó féin éir, tá sé de búil le leanaí eile sa sóisialú agus tá sé go húntaach. So sanar dí a chaíonn, beidir raim idir raig. Tá túil gomnis ná fuil leir tro hapig. Raid just tíad nuair dí sa beidir an barbíní cadtha tastáilt nuair a barbíní beag tá sé anna uignach sin nó a snóbhfuil mission ar an bhíon chéad lean bhagam bhí sa stigadig in a startte híochtta ní bh go mar éine, bhí me bharbín beag an son, bhís townfistig sa tig, ní raibh Tuismitheoirí garad an bhí sé anna uignach, agus sé rud a chaid an féime dúirt Stella ná na grúpaí, hí na fnacht as a fnacht, dat je grúpa sá bhí na dodgy grúpa máin le car an grúpa bannaí has bhíon dit mó gatí seachtain a bhí sé siúil a fnacht chun dálisteach agus chumad amach me leanamh a gáinú cad bheith siúil just bhí sé go húntaach. So seachant leithe siú, seachant sais a bheith uignach agus éonránach as iad éonar, agus ní dom go leabharing Tuismitheoirí a hógan meala seo go hoscailte agus a rá cé chodíana sa háise. Drálinn ar leanana bhíní bheith gachtá sé aní bhíon. So bíon chiropracticúil fé me Stella maidir le bannaí farbert agus as uanta bíon sé go máin mar bhíon bailtar den igen an go féidir carúla tráth fáimna beag ag de leanamh go gabhódí seach go dúdís cóla dit. So an son leanaí réamhscoile is socail rudí defriúla tastáilte gan é san chiropracticúil leis is séimh se sais deacaréis sin leis bíonn siad a caiúntin ceann gach chuid nó daoine ar gachsáis rud fé me Stella dal is deas sa bótar chu ina héadí go festa gaiirú dal a chola gachrod so go meachtain é daoine ann chun ráile tá sé seo go díal farlíonn sé seo a gachéine agus bíonn se gáí árá leis an Tuismitheoirí go derim lo is mó alvarga, is mó hí is enwer lás an alvarga le melanaf it's fachas is skreachig. So nírim se defriú an oin Tuismitheoir eile sa tlí sin. So immert tá immert fé mar dentin san in sláán arbheith táchtach de leanaí ag an éasson. It's féidir le grúpaí pobl cabú tíbhán na Gaeilge go húntaach an son. Bhíonn sé dodgy grúpa an mó le Glór na Gaeil leis na bhíidir beag agus féidir ábalta imitímpel in sláán beaga agus mar sin dá agus seantaach an immert financially galí an leanaí nachra se bheith gimmert agus a súper so agus a sóisialú. So sto go financially go féidir le grúpaí carú ag an bhainte sin. Agus an son tá sé seo táchtach, so go ratha sé seo agus me leanaí héna dal an is. Ná fétain is stocha iad a thuid gotí grúpaí mar sin heile fuidir níos sinne, tá sé seo táchtach de grúpaí pobl stolan agus bhí me héna Stella láirte seo. Nuair a hána leanaí a fáil níos sinne agus nuair a háisiad ag scoil. Pasníonn siad a déanamh beidir amachtaí nó sport tééis na scoile, bíonn siad a búil le cardigan deir seachtainna, bíonn siad a déanamh fa dtí defriúla bíon me leanaí héna déanamh annachchud sport so agus ní hastíonn a beidir chomór bheith amachtaí grúpaí nuair dtéigean agrathe ag grúpaí. So sin rád a cheapan sé bheith go húntaach beidir do grúpaí ná
Tá bhéadach na grúpaí Gaeilge sais páirteach lecha a gcuidas na spórteanna agus na gníomhíochtaí sa. Mar hampla a drámhór gom ghfuil an scoil sarfála a drámhór din siad campí sairigh siad an na Gaeilge tara dí agóirí agus din siad seisiúin go rialta mar tána daoine i dhéblionn an tá cúpla duine ábhas go Gaeilge leabhar din siad é sin. Agus is tólam sa gur slí úntaach é sin chun leanaí beidir nádach ar a taithí acu ar Gaeilge isáis Polisteach an Gaeilge agus grá a bheith chu dé agus a bheith a leabhar Gaeilge is slí a nádúirtha dó féin. So is tólam sa bhfuil seans úntachan san na grúpaí pobal. Is tócha gíine seo gach lá an tám sin nachan te garad a hún Garbháin agus tá iad tíine an Garbháin in stick siúpaí agus is stick grúpaí defriúil bíanna gcónaí den éigen ann ghfuil Gaeilge acu. Mar beidir ghfuil cheanna chu len rain ó chuidir dín Gaelscoil agus is rud úntacha is gur féad cheangaí ar leis an Gaeilge gach lá stick sa bhaile slite defriúla agus tá sé sin táchtach is tócha agus is rud ag son go bhéach grúpaí cuioine bheith seo maidir le leanaí scoile. Just a Lewis and son cahaimstre scoileán is socha go bhéach grúpaí carú beidir an son sa trí sin leis agus is sábháilteach a lína just chulas ag na grúpaí maidir leis na cuasaí sa. Mar son bhui sé seo anthachtacha sin ó gomíntar tóga picúí beidir de leanaí ag na hanaachtaí agus. Just gomach an tólas ar grúpaí maidir le sábháilteach a lína an delí maidir le seo agus cuasaí mar sin. Agus an son an sleán an denach nó beidir róil. No, I think what you No, tá sé son agóirí bhil níl chumarrán arán is mé í agóirí nach mar. Caint eile an mláán agus fé sin son í fá tá sé 6 fiúil. Is tólan bhfuil cheanga lean, cad a táchtach í agóirí na cóide, Fin an goléire, cad a tháinig fearr na cóide nó hananta í agóir. I dachas gandát tuige níos an tácht a bhaineann le sin, féin bhaín titan an féin bhaín an a bhór, deirtar chalíní go mórmhór bhfuil an féin bhaín níos iirde ná NSL ag an néana. Ná chuireach sé brán ar tú chláis an sin. Titan an éon bhaín an a bhór na bhíon siad ina négóirí. So socha go bhfuil cad a cháiríonn go mór cabh aimsire, cabhar practicúil. So gomach ag risa grúpaí má há dégóirí people beidir gúid siad a daileáile ho chunas carúla ho má háid siad a dribbalóid. Mar bíon fáibanna ag dégóirí. Maidir le brú chuoine óga eile, fáibanna Clainne, fáibanna le buíocht agus gachsáid ó defriúil agus gomach is ag na grúpaí pobal is tócha cháhfuil an cháir in an áit féin. So mar hampla má hanú lonathe a garcaig. Cad na sé bhísí a há timppla an son a garcaig a dhéach cháir thuirt do chuoine óga. Cad na línte telefón, cad na síomhanna idirlín, anchad síomhanna idirlín a defriúla ann na spáin áit siad son. So cad a háid a áit féin agus caid bheag dhéanamh maidir leir na héana Stella mé sin gan nómt ach caid bheag dhéanamh cad a háid siúil agus má hananta gobal le dégóirí go féad má há fáid go féad a bheith fiocra suas agus iad a faointáil le sa trí capt chun cabhar a háid. Inis, chun tú chuisáildí Stella ríist. Ceapas go raibh neidir an bhfuil an connection go maithis ach an féad libh méadlas? Yeah, okay, gur míle mágad cáit bhí sin gontach. So, look tá na pointí seo luúil sé gut a cáit a hena féin ach is ócha cuasaí a dachas agus mé ag smíanamh armhénig mar Tuismitheoir. Thosnig sé sin domsan or thosnig má fáistí ag dul go dtí an níonra, so go dtí sin bhéidir sáile bhí duine ón gláinnig tuairt ar a dómh nó fáilí linmh. Bhí is a gom bhí aithne gom ar gachtainna bhí in eceló nó mór hímpel arden agus nuair a thosnig siad nuair a chódar go dtí an níonra sin an céadúir nábhra bheithna gom ar na mótóirí níor bheithna gom ar na páistéile ach an airad. Ach fós is tóca ó héobh cuasaí a dachiste an tácht a bhaineann leis na dachas is saoil na Clainne. Mar tuige míid go léir go bhfuil saoil i bhfad níos fearr ag na páistí nuair atá caighdeán i dachas maith acu. Agus comála sin túsmá le na hibre tuige míid é seo ach mar Tuismitheoirí ordanta go hára nuair a trasníonn siad sa chóir sa dachas. Ní lis an conas cáú mar bhí míid cappa go bhfuil sais an smacht i gomachtúin agus tá tunachar ó rií agus ó fáistí eile ann. So is tócha nuair a bhí méid smíanamh margheallar má fáistí a rís níl tá an tééis sinne i rang go héin faoi láthair, but na cospóirí atá gomsa de má fáistí ná ibar héin ggóil it sláán ar scoil. So nuair héin siad ar scoil go má héin siad ggóil siad sláán
bhfuil siad sásta ar scoil agus luigh tuhénig cáit é gomininic nuair bhí tuig dul tríd na Ferbert an linmh deir ise de ag súgur le páistí eile agus in ann a bheith an obair a dhéanamh. Obviously má tá fáid leis an scoil téann tú i dteangáil leis an scoil. But I suppose an dúchláán is mó atá gomsa is ag tuair deisna den na páistí súgur le páistí eile. Mar tuigeamid an tácht a bhain le códa sa saoil tá an saoil go háirithe agus an pendúm sa an seomar níl féidirlinn búlan an ar gáda ach tuigeamid comá na códa a dhéanaan na páistí nuair atá siad óg tá sé sin táchtach dus na códa a dhéanamh siad go amachchansa agus na skillne álamíonn siad a gní seo agus an winín agus an cadrih tá sin ar bheith táchtach. So is dócha domsa nuair tá mé a ríist nuair bhí méid dul siar ma bhóirín beag deas an sin tam líno hen an rud a thugan grúpi pebliadam agus inis go háirithe nuair atá na páistí dul níos ná deisina a thuairt de mafáistí súgur le páistí eile mar nuair táidir scoil tá tú taobh mud an scoil mar sin é agus sin rud I think gur féidir le grúpi pebli a dhéanamh agus imimethúmse de thuach sé takeíocht úntaach de héismóirí is deisna a thuairt de fáistí súgur le páistí eile faoi chróir duna fásta. So a ríist nuair bhí mar ag smaoinemh mar jouler seo serví sí írscoile de fáistí bunscoile agus a ríist críicníon na níán so níán bheoga agus níán bhór a críicníonn siad uiricligh rih gach round eile agus tá uiricligh an son a déitach déitach grúpi éagsúléis na úsáid chun rud éigeanta cur láthair so mar hamplan na páistí bhí club Lego tresan an bhór an scoil agus bhí sé go húntaach níor bhaintil obair scoile ach bhí deis álanna a bheith súgur Lego ag ddíú isteach ar an Lego ach rilí bhíidir ag súgur na chéile agus ag déanamh cóide le daine nachra bheith sticks arang agus heann sé go mór lo a ríist campí saoraigh nuair atá na scoil na dúnta deisna tacla chéile tailig agus ríist mar dúirt cáit bhí amana úntacha a gcuine le Glór na Gael ag búil le tailig eile agus tá na páistí fós a caint méall ar na hámata caiisiú le tailig eile mar is rud anna speisialta é a bheith a bheith le a fáistí le tailig eile faoi fór den éigen teile na scoil sé slán sábháilte de gachéine. A ríist rang na defriúla chuir fáil ag brethir símatá ag na páistí ag an am téan roisin go dtí ladybirds bhfuil bhíoh si go ladybirds gachtíir dtíine agus ríist an sin go mór léhí nó pell nó amáint. An a ríist is dócha nuair bhí mé héananig cáit ag smaoineamh méall ar níthe nacht obviously tá ní féidir len tá mí tóranta faoin mé gur féidir na dhéanamh faoi láthir na huaire ach mar bhí cáitrán son is dócha go dugan an tam seo seans dúin ar seans taide dhéanamh cad atáir fáil, cadíad na servísí írscoile tá an, cadíad na campia tá an, cadíad na deisna tá an de hisismóirí atá ar fáil go háitiúil. Agus an sin nuair tá isagan cad atáir fáil beag na bearnaí le feiscint, nó béimiid ná dul deangáil in na grúpi eile atá ag grith hena féin agus beidir bhfuil na bearnaí arolalas a cáú, mar tá siad, bud dul deangáil le na grúpi atá ann hena féin agus is dócha just é leige amach cad atá ann agus beag sé sais uaireanta beag sé níos fosan sin tosnú. So just ceist amháin a tháinig isteach comá nuair a fuair na ceistena ná conas carú le páistí ar le tailig le páistí le decreachtaí so ROS riachna sé dachar speisialta. So just churas an taide seo suas se taide tá déantaigh sicólathe ag a ríist chuidir ceistena ar fáistí mar jouler conas mar tá an scoil. So tá sé buinte leis an scoíocht ach is féidir linn féchant ar go an linmh sa agus béidir na pointí seo hógnaisteach mar tá cuid dus na rudaí cosúil ar ina ruúint nuair táid i ggéirí takeíocht de thuirta heilig nó grúpi a bhanú nó mar sin de. So midgan etal so tar agus cóglacathe Lawer siad le 4 páiste idir 3 bliana d'aois agus 6
agus bhí deachtrachtaí éagsú, so bhí réimse lehan deachtrachtaí acu. Ag bhíidir ag irí is tóca leabhar le na páistí chuna álamach céinsoirt an ráidir ag mothúgráidir buinte leis an scoil or that kind of sense of belonging. Agus seo agus bhúlaidir leis na páistí agus láir siad lo. Bronner, agus an rud a cheas amach ná cóide. So an rud is táchtaí dus na páistí seo, agus na daoine óga seo ná bhfuil cóide acu, cosú le éon fáist eile, cóide sin rud is táchtaí agus iad dhéanamh agus iad cumad. Go gurthaigh daoine aithne ortha. Bí linn nuair is gá dúin leabhart le den éigent. Déan cinnte gohfuil míid ná an páirte ghlachas na himachtaí. Now anna himúil an tarna rud is táchtaí dus na páistí seo ná go bhfuil imachtaí ann dómh iníg am scoile. Ná goil sin anna himúil. So cóide ibre héin agus ibre dó gúil imachtaí ar fáil iníg am scoile, taobh mud an scoil. Curra thuairt dar dailig, Carlo páirte ghlachas saoil na scoile, so más, saoil taobh mud an scoil so má saoil sa phobal. I bí glór sport imachtaí agus club na agsúil ar fáil, glach le gach duine agus léirigh meas agus canáltas de gach duine, cuidig linn mo húsábháilte ar scoil, lig dúin fálam agus páirte glaching rúpaí, túir dúin treileh bhfuil brinne sin níos mó leis an scoilíocht, agus muoinnig ar bhealaí agsúla faoile le cabhra thuairt dúin. So a rééis is tóca uaireanta conas gur féidir lena cinú go bhfuil fáilte roimh gach duine, fáilte roimh páistí le riachtainna sí. Agus béidir go bhfuil ardan sais a bheith níos soléire mar uaireanta béidir go bhfuil nóra na tuismitheoirí béidir go gapan siad nach bhfuil fáilte nó nach cordómh a bheith nó whatever, but conas gur féidir lena cinú bhfuil an tactach sin acu go bhfuil fáilte bheithe rompo. Conas gur féidir linn na deachtrachtaí nó na dúchláin atá ann thairiscint. So, mar hampla béidir go méid sé agus a ríist táisig na tuismitheoirí conas cáúil na páistí le deachtrachtaí, so ní gáú nach láir na tuismitheoirí catá uait ar bhla dul níos luútha go dtíon grúpa mar hampla. Nu an méid sin níos fearr muna mé ceol ar fáil sa chúlra. Nu an méid sin níos fearr, cibé rud atá ag testáil bheith sé rólas ach just ní gáúin ach smaoinmh, okay, Camid láir lena tuiste an talbhúcána dhéanamh agus an chórá sin leúnach an bhfuil míid go brán bhfuil gafrad go brá whatever ach uaireanta tóca den éanaid derúd ar na páistí so just capas beidir greibh síos na múil an taide sin a roinnt libh. So a réist ag an deire conas an féidirlinn tuisty a chur nólas faoin na seirbhísí agsúla atá ann cáitir bhile leirt margheallar sin. Yeah, is tócha náfuilnta achsáis gaffasáis chur hní le chéile a thráid gon godí seo. So gach is grúpi seanta sé seanis le grúpi pobl aáilteach cad a háisiúla de áit féin an áit in winú lonathe, cad na seirbhísí háisiúla a riine ógad a leanaí de tuismitheoirí cadíiad, conas is féidir le daoine an bháil dhéanamh. Céantaíocht a thir fáil sa mar hampla bhfuil grúpa sprí an hana féin. Is socha áfuil éon faointe bheith tasnú suas léigen a háisiúil hana. Bheith fan is árá féidir a ceanil suas nóha son. Agus háilteach bhfuil den éigen an son bhfuil gail na cábéidir ná fillbéidir go bhéitin si seisiúna dhéanamh si bhán na gaile sa bhfuil na hínas Stella Cainteanna bhéidir amach club gaíochta ann go bhéh fás seisiún seo dhéanamh loha si bhán na gaile agus bheith crackart a buint leis agus Minnig srádanú garbháin péisceile agus déirhann timpplatíí a tuiscuil iad gailscoil na annanis á dtíine óga go minic, dé ggóirí níos sinne agus dtíine óga ag cabhú ag na grúpaí stá agus cuideachas san tá gail na có mar chud a go dtí gailscoil as bíon anna ánartha an chuin na láirt mar brahan siad bhuahan chuin mar ní bhíon teanta go heileach na bhíon scoil fácail. Deir cheangal dhéanamh leis na clubbanna agus na grúpaí de fiúla an hana féin. Agus in ceangal san dhéanamh agus sin slís argóní is tólamschan ceangal dhéanamh ná búla le den éigen. Sochas bheith curvíomh fásna éanamh mar sin búla le den éigen copa cafe bheith go clóthas láirt, cadá tastáilt as a bhéitin se carú, bhéit míisnú dégan dhéanamhtas na tuismitheoirí. Agus is tóchar gnéanach na grúpaí taide mar leis na seilbhísí háisiúil an áit stocha generalta agus go méidisteábas an san tuismitheoirí i cheangaide isteach lehaá agus socha dhéantin dóibh míálathair go minic bíon agrachtaí is bíon cabhar ann ach ní bhíon an ólas san ar riine agus sin agus ní bhíon an tólas ortha go bhfuinne dtíá ar fáil, so sin rud úntaach a dhéach na grúpaí a dhéanamh stólamsa péisceile.
Yeah, agus a réist ein tíam go hilas go thomláin leat a cáin son, mar nuair atá cabhar uait, níl an curcuige go ag an bhainte son chun an cabhar a lorug, agus is minic nach mí again, so ní like nuair atá se cainteanna mo cháirde atá mar hisismóí comma fála mí donna chéile ach bhíoh sé go díal dá mé an tólas sin ann dómh son, go generalta, fiú muna ai bán le cuasaí tanga, no muna ai begus le úmpar de fáiste an am sin or whatever, but go bhfuil an taide sin déanta ag na grúpaí peblií beidir agus an sin na tistí a flórú, mar mátá deachtracht ag tiis mór éigent agus beidir bhfuil grúpa ag búlan siad lo ar bhóthar éigent gúil an tólas sin an chun mar dúirt cátaí de rórú ar go dtí an áisceart. So sin, yeah. Sin. Braham gur óla mé annach chuid. Féidir a rilum díoch agus si bheith cinál rudaí go mónta an sin idir gachrad a dúirte fiúháin an taobh gaidige a bheith le clubaníú le grúpi pobl beidir nachhfuil dúrú ar an gaiid goháin agus chomá lei sin beidir an páiste tá fihí chumas nu bhfuil riachtanas idir speisialta orú a hort san ámh in san grúpa pobl gaidige. Nílann sin nach a bheith inclusionary nach rud céanna ach a bháil timppel agus beidir rud beidir hasamach domsa agus beidir goil grúpi pobl á dhéanana hana féin ach tá rud seo take chun cín buich sa dí a táid géise le páistí inis agus fiúháin an taide sin na luigh tú Stella. Támuid a chur ceist ar fáistí inis agus táid a cuatú ní bháin glán éach glór an duine óig agus a rá cadtá wet, so beidir mar dúirteh beirt is deis í seo an tréimhse seo ina bhfuil gachrad ar ceall nu ar líne chun beidir macna dhéanamh ar an méid tá denta gon godí seo ar bhathal leis na daoine óga agus ar bhathal le tuismitheoir agus ceistena chur agus ceisneoir chuir timppel agus bhfuil agad na freigraí a lurug seachas na freigraí a hort. Beidir an cheiste chur amachchan sin de hisismóir agus de fáistí a réin cad a hastíí an weicnú cad nachhfuil an bhfuil láthair. Tugad sé sin go chuúntaach chlásás na leanaí iad hain agus chlásás an tuismitheoirí cadathá tásáil bhfuil sin is an bhainte seo an saoil sais maidir le cuasaí gain a cadad na háirsin a hámh agus an go glasfá daon nach chuóáir fé mar dúirí siad míiste bheith chur ag na láthair ach an áíre béidir nach é sin ath tásáilt náid sin ag an amsá. Agus nó chuirmid an ceistúid amach. Agus is tócha nuair táid ag géirí cabhrú uirnta hiún nó nuair tá tú caiint an son. So cabhar agus takeíocht sin déon rud éigent, so bíonn tú ag géirí rud éigent a dhéanamh ach actually mar dúirt tú an sin stop féach éist agus an sin right dúir an móthar ceart. Ach uirnta agus tarlíonn si dúin go héin, rihann tú isteach agus ben seo tá but uirnta níl míidir an mór ceart néair. So yeah, just an taidíon for those. Yeah, an taide agus fiúháin na ceisna ceart a beidir chur agus is rud beidir na ri lumsa mátá imachta agrug de fáistí beidir na cuiochtú ar busca chur ar an bhurm rá an gur an ceol á de stachar de fáiste. Ní gá ein rud eile rá dar nói ach dá bhéit hí beidir ranna a chur a láthair na bhurmacha se anú na geisneoirí seo gomachchas ag tuismitheoirí de fáistí a bhfuil riachtainna speisialta nu ein rud orthu mar sin bhhaint le ein rud mar sin gomachach go bhfuil fáilte raibh gatainna. Agus fiúháin ó héh beidir na fógaíochta des rud eile beidir rilum run rud a dúirt tú faoi nach míonas ag tuismitheoirí a gcónaí go bhfuil fáilte ribh gatainna nu beidir bhfuil fatís orthu beidir nachach an imacht sin in arún de gatainna. Beidir dáach sé sin ó scór an phobal mhór ar an bós ar táfáilte ribh gatainna agus beidir é sin a léirú trí íomhána de fictúí de fáistí le gach sais skill agus commas. Gá rá tá fáilte ribh fáistí bí commas nu a bhfuil riachtainna speisial darthú agus féidir na rudí seo chur an nuúil ar bhealachatá beidir níos bunathe ar íomháinú le héad. Well ein rud eile rinne rud amháin ar lumsa agus ní tuismór méach tá spéisi gom nuair hagann sé go dégóirí agus tuigim beidir nach dégóirí ag ceachtar agah. Tá sé fíorheachar seirbhí si a chur ar fáil de dhégóirí mar dar nóid tá si de ggéar clí lena an grúpa hain agus gan a bheith ag freistal an bhinnic ar chlubanna nu réon tá agrathe. Conas a déálan tú na lehéad nu conas is féad le grúpa pobl ceirú le tuismitheoir nu le dégóir.
It's socha go muinn le tá sé fi is so go rud an háftacha de his de dhégóí bheith camilte le éigen agus digimí dé sin níos mó as gomininic airíonn siad as amachtaí agus bót agus dí defriúla go mórhór chalíní airíonn siad as na bhí típatí nó caiideag. So chuna is féidir carú is socha go ben slí is áchan carú an bhainte sin ná bheith camilte leisnú dí háisiú agus beidir fógríochttaí dhéanamh carúch an fógríochttaí dhéanamh agus dolisteach stólumsa beidir mar hapla leis an clubs ar fála drámhór crinse san ancha de siúil dí agóris inse tros na scoile. Si má dhéananta tros na scoile bethábta de scoilena bethábta dégóirí hachasteach ná raichan do ná. A dí splash an son ar dí splash a troíonn sin ní chuoine is rihres ar fáíon agus chuscadín gampasá de seachtain a bháin agus sppraag sé sin me has níos á dhéanamh nó chumar a sléitóireacht únta tá déagóirí anas marfuil sitáit a sport a gcuasaí sport agus a gcuasaí cummórtasúil. Beidir nó manóthe sport éonráis cummórtasúil. Asá sé bhí buí bháil tuismitheoir tá úla chu déile go féad le dhéanamh agus súlamm go méidir go ben slí starchan sais Bóla leis na déagóirí sa ná tíos na scoilin an tros na scoilin ná tá sé seo a ríist dachar fé láthir tuis gafarsúil as dún go muinse le bheith cáisteach le áitina in bhfuil déagóirí hana as beidir áte go míte de crochatíú dí a chrochasúas agus mar sin dá ach atóla mé tá sé dachar ach ní féidir nach ní dhéanamh agus is leis na tuismitheoirí chomá an takeíocht chuit an tuismitheoirí mar tá Anna blianta san díon nuair bhín siad in agóirí ráalta. Bhfuil éon rud eile ar rihin limse sa le bhógam sláán agah? Ní dóile mé. Ítach agus bram gur thug sibh ábhar macnamh duna grúpaí pobl beidir mar héin Stella stoppa smaoinmh cruceist agus éist. Tá muidir fád a fólam sin láthar na thuaire. Tá mí do mí nuas agus a dtíine napalpáistí agin cámhaid láhar na uair agus bhfuil gá lei seo nó bhfuil mé líon na barna tá líonanta hena féin siad an go sin fíorthach. Ítach bhil gur mí agah beirt Stella agus Cáit bhí sé sin ítach le agus thug se bhain sanolas agus an taithí dúine bhí Fáilród. Gur mágah le gatainna a bhílam le trí seachtaí nús thosamid amach le rianach agus lorcan agus an siad bhí cuiomhlam agus rónán an seachtain seo caite agus sa meis fíormhuíocht do Glór na Gaeilge thug deis domsa seo dhéanamh mar bhí se fíorhanamhach agus gur má gobse a bhí géisteacht agus a fechant linn ar líne. Gur mí mágah agus slán. Slán.